Hallelujah. Good morning. Talofa. Pela il sounding on late chayao matu fale. Dad my mom. Yeleli pa ia maulunga lau whainga wenga. So faltua malanga mama mai Samoa Australia. Isi faltua mai Amerika. Ya ma New Zealand nei oe wa malanga mai matato poto le yaso. Fa felo ya tu le swafo Yesu elele le. Amen. Mana ya le la tato a matele le yaso. Fa fio le anganga le tuo yo tato wanganga e mfai na tasi ya tato. Amen. Fiu tato fai me le tino le mfai na tato mai fatasi ya. Se lona tato tio mai le anganga. La tato no fo pe lalo. Usul tato pese. Ma tato vala au watu anganga pa ia. Fio mai lo loto. Fio mai o Yesue. Fio mai mato loto manei. Tato a mata lele ya ilea ma fa fio le anganga le tua le vi inga. Ma tato vi vi fa tase le nei tae au tu mai sa pati mo Yesu. Yes, sing again. I feel my Yesue in I feel my who I now say. Welcome to the presence of the Lord. Hallelujah. Vai mai la fionga le ato ia o to oli leli.
Awale au noa. O te toi whai atu o tō. Oli oli. Always be joyful in the Lord. I'll say it again. Be joyful. So come into the house of the Lord this morning. To tell one if you fear. Fa'ali la yo tātou fo linga le fia mo ia lea. The joy of the Lord in our hearts. La tātou tūlai ma le whāloalo. O le tātou pese oli oli le li'i. Na e whata lofa lea I le tātou a inga le leitai au. Au e sauni e tātou te avatu le vi ingo le atua. Hallelujah. Thank you, Lord. Yeah. Praise the Lord. Maila lo fata to ainga le leitaya. Ali ai le oli lea mai leli. Yes. Tawana fata lo fa selipa leitaya. Everyone, young people, you shake somebody's hand, say hello.
Papaleina oile mamano. Hallelujah. Masato patimole tuole leitao. Glory. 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 Papaleina oile mamalu malemana. Ole biinga. A joyful heart. Ela ngona le leitao wa yate oile oli. Yeah. Batule se tato patile tuole leitao. Do you know? Ole fia yo le tsua le taulanga e fai male loto fia male loto ya ile oli amen ei loa ma ya lai folinga ei loa ma ya tato ola tato te mo ya say amen hallelujah sauni le leita ola tato abel tato fa fatai le tsua e lo tamai wa fa fatai sili lo walofa ana le se no le lo fo le tsua LEMC'2025-2026 amen fa la fionga le tuole o le tuo le nganga la vaia o e tapo ya te ya te taon tapo ya te le nganga a toa malea amen mai se me mo ile le chao ile tua praise the Lord o ai Yesu ya tato o ai le tua ya tato Pamai petulu oe ole tua. Yes. Matu sauni tapua ia te oe. O oe ole tua moni. O oe ole tua ole babau. E tapua I mapatupatia oe tangata uma. O le ala matou te mauai oe le nganga wo yo matou nganga matou te taltonu ai le mama oe lo e fio le tai ala nei le tapua inga. O lo e fio ya I matou. Ia mamoli le matou whawhitai a te oe wa wasili lo walofa. Ia vi ia lo suafa e whapabau le nei tai au. Si atu le matou whawhitai o le vi inga ia te oe. Yes! Matu lea le tatou whawhitai ma le whamanu I le tua. Hello, Tamai. Mata
for let you ayatato. Yes. My all ayatato if all if I'm about. Mara magoso chora masiria kochocho. Hallelujah. Yes. Momoli atu le fafichai utato yaila samu le mulu le tsangsanga le ne. Fafio na faola tato wale atu fafio na famalo lo tato fafio na tali mai tato. Taya ole ne fana wale atu abai le biinga yolwana na nango le famanul. Glory, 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 glory. Glory, glory, glory. Yes. You fight mo being in the late time. Oh, lo masiria koso toria masetala. Yes. E loto le late time moliatu ya te oele mato being. Mato te ifo ya te oilo e yai le lei tai ha. Yes, Lord. You know it's not far, He's here. Fatu tu lo ya te oile le lei tai lo naganga. Tato te ifo e matapua ya te ya. Your name. Yes. Yes. La ei oi le mamalu vi. La ei oi le mamalu male vinga. Ia fa valerina oe lea tua e
chaulanga ile chua le chaya. Na le me fire ila chaulanga. Lord, we fought you, but your tato lima. For tato wala langa le fuo tato la mutu. Omali ai le minga ile chua le chaya. Oh. No matter what, it's not like you, Lord. Yes. Glory. It's not like you, Lord. The eyes that to Samaoi. You are worthy to be praised.
We give you glory, you honor this morning. Sing it again, we give all the glory. Hallelujah. Olo suafa mato te malolo a Yesu. There's power, there's healing in your name. Victory in your name, Jesus. Wa mato ba ai mato te ola ilo suafa Yesu pe a mato tali tonu yai. There's power and healing in your name. Fafta ila umana te fa malolo ila wikalesia. Olo mato wola lea. Silo lima ile tua emna miel talo le chayao. Think about Jesus. He is here right now. Olo suafa Yesu mato te bala au malifatu tua ile chayao lele. So se mai te tono le fale lele. In the name of Jesus. Be healed. Yamalo loy le mano le suafalea o Yesu. Marako soria mako sochora mama. Talchonu le fa malo longa le tua ya te oil cha le. Olo ya il fa malo longa le fa le ne olo inei la cho mai mo mai. Ai mana miele te talo te oto le fa le mai te oto le fa le so se meo e mai mo mai cha le ne. Le suafa fa malo lo Yesu yang lu atu. Ya malo lo le mana le suafa Yesu. Thank you, Jesus. We give back your glory. We give back honor to your name. Faftailo fa malo longa ya mato. Faftailo fa malo longa ya tiau. Fayatu ile tua faftailo fa malo longa ya tiau le le tiau. Yes. Yes. Vanga yoi la yo le mele nai te talo yai by faith. Olo bai nga yoi olo tuli olo manama fela na baba ko socho ya mako. Yes. Power. Name of Jesus. Glory, glory. After. Yes, we receive it in your name, Jesus. Hallelujah.
Paulo ngulwele le yasola mataina. Confirmation lecture sanga luafe luas fumalelima man luafes luas fulmaleono. Ya te oe lovi inga ne se yo le fava bau lava. Tato wala langa fatasi amene. Amene tato wala mailalo fafitai. Pastor Miriama. Statu pese ya tu ina tu le tatu telebo. Ile atu
ultima fire. Awalo tua malosi, malosi oia, malosi ultima fire. Awalo tua malosi, malosi oia, malosi ultima fire. You show your children who Jesus is in your life? Can you show your church who Jesus is in your life? Do you know me? Do you really know me? Even though you follow me every end? Are you sure you know me? Oh, top. Chance to upu ya teo. Boa ya uya teo. O Yesu ora toi upu le tua. Ora toi mea le ale tua. You are the yoke breaker. You are the curse breaker. Oia le keriso. Le alo le tua soifu. Amuia e Simona Bayona. Awa. Ele se tangata na faali atu ya te oi. Ai oro te mau i lana. O te atia e lau e galesia. I lunga o le nei papa. Ai o te whai atu fo i ate oi. O oi o e temu. Ele mawhai a lava e whai te toa se oli o na manu maa loai. O te tuina atu fo i ate oi. Ki o maa lo le langa. So se mea e fusifusia i le langa. E fusifusia foi i le langa. So se mea foi e te talaina i le langa. E te talaina foi i le langa. E moni lau. O ia lo wani, ma lo utua. O usoe, se hasta ui nei me. Awa, e leo I tātou. Au ia wa wala au mai ia te I tātou. O le whaiva foi wa wala au wina I tātou. Tātou te mawhai, ono Yesu. Awa, e leo le awi whiau, au le whiau, ma le e ana le whiau. O ke riso lea. Sima la ile atu e ole man
whaatua o le kalesi. Sa ilo le alofa o le atua I mea unga sa la tua whai. O tupuri na luina, o telefo ini li utau, o la tua whaasanga iai. Na tō tele I la tau na mana o mia le sosuani, e meisi whawhine wa oti a la tau tani. O sila fia e apostol, e mana o mia le sosuani, e whaawau le ngaluenga le atua. Sa filifili nisi e tau tua, na o fia ai se te whanu. O wa aia le mana o le atua I lona o langa, ma ua tumu o ia I le whatua tua. Na o le lato te te e ni tūlanga matu ia. Au tā lai e se te whanu o le tala lei. Sa muli mau pepelo isi taitai, ma tau pule pule e whasioti se te whanu. E hui I nei muli anga pepelo, sa file e mua bea se te whanu. Sa susulu na faulinga e pei o e anga. Ua tumu I file e mua. Sa tau tala ma le lotu tele. Sa ia whamatala ina le tala anga o Israel. Ma whamanatu ai le tala ia Aberamu, Mose, ta Vita ma Solomona. Ma le awala na tau si ai pea e le atua la nanuma. Ua ia whaailoa fo I le tele o taitai o Israel. O te te I le finangalo o le atua. O whape atu se te whanu. A o tau o pei o tau tua a. Na la tau whasiotia pera feta na walo ia le apio mai o le anu tonto. Au le nei o tau whaalataina, ma whasiotia ia te ia. O Yesu ke riso lea. O tupu le ita ma le tete e la tau loto. Au se te whanu, o tumu I le anganga pa ia. Na ia te pa e le langi mwhape atu. Whauta, o au I loa le langi ua wanoa. Ma le atalii o le tangata o loo tui le tu tomatau o le atua. Ua le mawhai o na lato ona sa. Ma ua lato toso o ia I whafo ato le ae. Ma whitongi ia se te whanu I maa. O le maliwa se te whanu, sa wa aia ai se sui na tele. Ua tele le sauanga I le kalesia, I Jerusalemu. Ma whamolosia ai le tō tele o tangata. E se o sola mata ape I utaia. Samaria, Tarsis, Koberu, ma Anetioka. Mua iaina mua, mua o, mua o, mua o, mua o, mua o. Te fefe ile oti ole atua e bui bui oe Yesu lele ole o mamoe fa malosi Kopo o le auna o le atua e momoli o lo faanga I tua inga si fulu ma le lua o whaasala lawina o usoi ia o tau manatu o le mea fia te le ai pe a maua o tau I tawhatafonga ese ina ua o tau I loa o le tawhatafoina o lo o tau whaatuatua e tupu ai le ono sai Amu ia tangata e ono sai I tawhatafonga. Awa, a uma, e mau e ia le pale o le ola, ua uma ona whalafola ina mai, e le alii
e alolofa atu ia te ia. Ia o tau whamalolosi. Sauia. O sila mio mai moana fale fatunei. Aia le papa ingalangala. O tuto ia iti au tautianga. O le mea lea. O te whata alo whatu ai. I le pa ia man mamalu wa fifio. Ma papa ao i le whata whawhao le nei malu. E a fua mai le pa ia whatala le lei. I le susua lau susunga. Le wha ao le maola susunga le apostolo kuki alo lingi. Ma le tina le ngaluenga lupe aloli. Susu lau sunga tai o Samoa. Masuinga malie lene lua manuvae. Lau susunga tai o Australia. Lua pizza fanua panapa te vita. Ia whapea fo i lau susunga fai lau tusi. Tau tai aoli. Ia ai meise le pa ia lau sa le vi. Man mamalu liu sunga na fongo. Ile nei tau sanga. Lua fe luas fulu male lima. Ile lua fe luas fulu male ono. Sauia.
fio mai. Tala au mai. Se o tatu moli mawina, mapatipatia, leanga lelei, ma le alofa le atua. Lea, ua tatala aloa iai le tatu whanotanga, i le nei tausanga. Ma le tatu autu e whapea. Tofotofoina o le whatuatua. Tofotofoina o le whatuatua. Tauina ia manu whaifo mai langi le alofa le atua. Mo le tatu whanotanga, i le nei tausanga. Au talavau, sauni. Sia tele olo alofa Ua manielo loto Ibea waifaya Yesue loa ao Ote manuai Ilema fai Ona fama talaina Lolelei Tau sia tele olo alofa Maolae Tuna imaya Siva sumale fia fia Ile tuku o tuku Alalana Atuia Awailele Ai Father now Ai au elo faina Mele sana Eli no mata No la pitana Oh ai la ota forina Dia ele tua Fia, ile tuku alalanga asuia awailele lo atua e whamarau maonae tulai maia sila tumale fia Ile tupu alalanga atuia awailele lo atua e whamarau maolae tulai maia siva tumale fia Ile tupu alalanga atuia awailele lo atua e whamarau awailele lo atua e whamarau awailele lo atua e whamarau Hallelujah. But. Glory to God. Hallelujah.
le faa tulima mal faa talofa le na pa ia man mamalu le au malanga le nei taiao mana ia siva ta maiti a te faa longo atu lo loto o lo loto talofa le tatu mahatua e den mamam malolon sa e soifua le atua o le aingo le maola o le malama po o le pulo o le maola ia o loo faapenaga lue pea le mana o le atua faafeloaʻi ia te ulua matua e i lenei vaega o le aso paia mauluga o le aufaigaluega malaga mai Samoa lausuga masui lene o le taʻitaʻi lea o Samoa ma le faletua ia aia raisa e faina lo tulaʻi sunga faafegaiga ia tunai faina e tulaʻi tu mai lungana tu mai pe lunga se mama to pati mo o to tu ia folole o ia la le pito lea male au malanga uma mai Samoa e fain to tulaʻi le nei tai au a fa pe lena e sa ua foi tafau tu e ma o e fa mole mole oi ia se fata milo la tu sunga e fa fenga mo lo talo atu tatu kalesia. Hallelujah, ladies and gentlemen. Ia ole fa fi au mai Samoa malo no au ba ole tai tatu wo atu ile osi Australia osi la sunga tai lit lua pito fanua pa na pa ma fa tu ia fa tu valu fa na lo tu lai o tai leo Samoa amen Australia sunga fa ila tu sia wa lo sunga tai ma fa tu ia lupe on sai tu lunga fa mole la sunga tupu ma fa tu ia kometa ma se patipati tu fa mole sunga ya pasta mautele ma fa tu ia Newtown sunga ya tia poamo fatu ya fa wesa ya to malose sunga ya tabu eri mal fatu ya ruta roof yes mata to my salia so me stand fente tu uma to no my salia fa mole se mato va aya tia to yeah okay tatu wala mai lalo fa aftai ole malanga mai Big Apple. Peia na o tina ia wo mai. Ia tula ela sunga malelia. Tangata fa pe fo el fatua ia imoa fale. Tonga. Yes. To lua e kwa me stronger yes. Praise the Lord. Ole nu malulu o Wellington lau sunga Thomas Pastor mas man fatu e Ruana Taito male au malanga mai Wellington give me so stand please whoa yeah via le le chao fa felo yatu pa io sounding le chao au sinsina tupu mai o Samoa o fai no poto le yaso io la tato fa longo upfolfola le tua mai se foi se malenga le tato tama mole tau soino le tato fono le leva yaso mele tato talo ile tua mai ile na tua la na upfolfola mo tato le yaso fa mal si ai le fa na le tua basta yama ila usul tato pese ia on tu inatu le tato tama ia mole afionga le tua le tai tua mai le sapati mo Yesu le tai Increase that troubled me.
oh Lord, are a shield for me, my glory and the lifter of my head. But thou, oh Lord, are a shield for me, my glory and the lifter of my head. But thou, oh Lord, are a shield for me, my glory and the lifter of my head. But thou, oh Lord, are a shield for me, my glory and the lifter of my head. But thou, oh Lord, are a shield for me, my glory and the lifter of my head. Shield for me, my glory and the lifter of my Tatu talo. Mātou te fia I lofa tasi mai. We acknowledge your presence. Mātou te whawhitai. Moni lawa e te le tuku ai mātou. Mātou te whaamau alalo I uluma. Ao I tangata ua e manatu mai ai. Le mawhai o na ola tangata e au no mawai. Aftai la manoa mātou te mafuta whatasi ai. Nei tausi whai ngā malanga na malanga mai. Au nau I lātou uma o mātou mafuta. Aftai lo mātou tua. E vi o mātou loto I a te oelo mātou oli. Aftai lo upu. Folafolaina pia moi mātou. Whaamata e leu a mea. Lau whina ngalo lea. Ina ia aua nei o mātou whewhe ola I le lalo langila nei. Ia maualunga I lau vi inga. After I tell lava Yesu. We love you, Lord. In your name, Jesus. And everybody say amen. After you feel busy. After you ngali. Au televou. Tai fui atu tau whanau lau tau au nanga ile. Talaina lo tātou conference. Malol malanga. Malanga mai Australia I Amerika. Ya, ngat furenana I tātou uso mai Wellington. Mai Savoina I sungai whawhiangainga mai Samoa. Ya, malol malanga manuia.
e se foile Congregational nei tau sanga o le lava mai ni se faltua ia ake na ngati fulana o sunga I whawhiangainga ia tō tangata ma moioni Taylor esel manaia ole tātou talo mo I lātou ni aso lem fai lava ona tuua le malanga mai o le au whainga luenga e ana le mau foi a tafa ngasi ole o matu tua foi fai au after fu ilau tu talo mo au na le tua ngati fulana after I tātou la lava o le maola I lautou talo mai le Mother Church. Thank you so much for your prayers. Telitonu lava o le la lava pi I pongai ia e fua fo'i maola. O le talo fo'i le nā ia tātou fisotai le talo ia ai maise lava o lautou ngalue ina o le tātou vision o le ngaluenga whaatala. Taiwara tau talo mai ia mo maua ia maise fo'ile e nā lau nofo fo'i ma fau atu I sunga I whawhiangainga ia ua solo lava I le mātutua ma le maua fo'i le mālosi o le tino ia ai o te iloa lava o ai atua I le ata I moa le ai o lai manuia lava whaife au lisi fono ia tātou toi whilo I fo'i malatou. Friends, families, yeah, malola vale. Pisi lava fo'i le Mother Church for le lewa I tau, sa tu ue whaile por kalame fo'i lea le tamatane malosi. Yeah, ua le o ona ua tere pisi. Nga ai sa whaile maliu le amatanga ele vai asam te anei tua whaile o isi mea ia e whaa awe tātou soani fwoi morsi whai whi au male pia ngai mwha lawe o tino e vi ia le li o le tātou topic ngā mo le tātou conference o le tofoina o le whātuatua o le tusi le nao Iakopo nana watu ilunga le porkalame a whai au ia e tele anis tusi e mwhai ona melea ia a a wai mai aile a matatua tae au a sofua I le tae au a whai e tele sila fia le porkalame ia wawe longo ifo le tātou ofisa ina ia e maua le porkalame o le aso a fua, solua, solulu, a stofi as whareile I le au malpo e whaongaina le tātou porkalame lea o le tātou conference. I'd like to invite you to come and be with us through Monday to Friday, programs in the morning and in the night time. So, leila lo maua ilo wawanoa, leila utala noa tia o ilisi tusi lea,
o le tusi o e pelu e sefulu ma le lua. O fai upu e lua nai pito i lunga. O te mana oe e te tangai iai. Yeah, it's all about testing your faith. Yeah, tele atu stusinga, tele foi fama talanga. Ya elese tamai mata upule nei o tofoina o le fatu tua. Ona nei il tala tu spa ia a le se fatu tua e le fia le tua. Ya lona winga voila e le like titile. Po kalame lea a ole taua leo la au tananoa atu i se whaalau telenga a o taeau la au mai lava topics a whaife au talanoa i nai le tātou ta upu lea ole peru la se fulma le lua whai upu e lua na lea ole a tupe wha mole upe lua tasi ma lua ia O lene, o i tātou foi, o loo ua vangavangai ia le whaapotopotonga, we mata mai e whaapeo na tōtele. E tātou tu ese ia o mea mamafa uma, a toa ma le angasala e whaalawe ngō fiai i tātou. E tātou tau fituli ma le ono sai i le ala tānu o i o tātou luma. Ma ia mama i atu ia Yesu, o le na te taitaina, ma le na te wha toa ina le wha tuatua. O le na ono sai le sa taulu, na wha tau wa ia te ia le maa. Ona ole oli sa tuu i ono lumba. O nofa fo i o ia i le tūtau matau, o le nofa li i o le tua. ole tapena ina o tātou. So ole memu mua o te tala noa ai ona le misiona lava le maola. Oe ma le whaapotopotonga. Ua tāua lava i loto le mele nei. Ona Samoa ua lema na lotu. A ole savalinga o le lotu. E toe whaaleanga e le lotu le lotu. Pe e fōlinga mai e leo le lalolangi le angai le lotu. Ona, o le manaia i o le tala lea le tusitala e pelu. O oe, you are surrounded by witnesses. A oe moli mau. O tangata e o mai le lotu. Whawhitaile nei taimi i wa. Whaalongolongo mai tangata i lunga ole. Upenga te whailain. A o moli mau ale lotu. O tangata e o mai wharsa.
Whai mai o tangata ia e o mai e moli mau. O le upu vanga ia. La tau te whewhuri sai solo. E wa ai mai le tau matau. I le tau matau. E wa ai mai le anga vale. E wa ai mai lunga. E wa ai mai lalo. E le na o le pula mai a pula atu. Le e moli mau fo i le u mai o lou tua. O lau ai alu. E tuli lo atua. Le va ai atua e oso il ta vale. A o le ana e siva i. Na e pese atu i. Le te tia kono i te whaife au i. You are surrounded by witnesses. Whai mai leo le tusitala. O nae vangavangai o tau. E toi a susua e lunga malo ie. Po faiso o fuai pele ai. Po le ale lanu. Pe mana ia fafo e leita ele tuton. A wafoi. E fai mai. Se a tu nei tutonu al falsa. Ole mamalu ia. A ole a miola le fai ole. Ole palpalai. Nei te ua e fale a ngangala utala. Langa yel tanga tai ofu fafu. Ai manongi leanga tutonu. Not knowing. We are all surrounded by witnesses. O te loa, ma o i le iwa vai se fulu, sa moa Cristiano, o la tu ilol maola. O lona winga voila, e matua le lafia pesta, o le camera e ia pasta Miriama ia sa uma matua le lafia. O le lotu ai. O le lotu a kuki. Matua le lafia. Malo te lupe. Good. Ese alanga luenga fatalai. Ese e a tango lo lima le loto. Langa foi no wola mai o ola tali al fai feu. Na fa longo o talinga e solo mu al fa na wal fai feu. Tinga na le anga al fa na wal fai feu. E tu wai al fa na wal fai feu. Le la o fa ni al fai feu. E na tele loa. The faith hour is also surrounded by witnesses. If you want to be a faith hour, it's a sai umai lunga melo wainga. E te aluane lo tuta vale le fulua. Mai ala unga mai nise ave lale e palapala yorta vale lale. Fa pea. E fai tawai manamea. E fai tawai. Ele file mulo loto. Te penanga al mene loto.
le wo sa vali atua ngai fitus fu. Olona winga. Ko umal malos. Au vai. Melia. Ese lo fia si au whanau. Au vai mai ni whatau pati a tambaiti. Tama malo alea. O te fia feilo i a te oi. I want to see you, young people. Just to show you. No fa pen happy oi. You know, the more you're close to God, the easily for you to see all mistakes you make. O le tele o lau lata I le atua. O le tele ngau mele anga te iloa. O te lau whak tele mele anga te whaia. Tele mele anga te iloa. Awa foi wa matau na eva iwa to ala usila sila. Wa e loa umatamai ma sepu uma. How's your commitment? How's your attendance? Whawhelo roto te sau ma oile lotu. A whaisa whawhonga lau la unga pōr kisimas. Ole auro. Ole mea lofa whasanga li tupu. Ele aulo. You are not allowed to face the King of Kings. Ale aulo lau amio. Ale aulo lau olanga. Ale aulo lau attendance. Lau commitment. A whai te sau te titi umalvi inga. O fasili. O aina te whasanga iai. E leo lotu. O ina ta umai ai. E ma mao ala uwa ai le atua. Tele o ilo se mel na. Fai mai. La foi me mafa. O lono winga. E te tau ana iai sau alingon me sau fua pauna whanale. E te whaima e tū ai lunga mai tiro po o fia lo ma mafa. Na e whapea lea, tole. Na o se lau ana na fia lea o se lau li mas furu nei. Lona winga, iai mea na e amo. Masalo po ai tele. Po o imu tele. Po o te tele me tele, moe le leile po i lo mafau fau I mea valea. E te sau wa ma maf, hale mea. Lau o tangata I luma o lea tua. O le nei ate tau tolo te a ue fiu o ma maf, hale mea. O ma maf hale venga. Si au lima ue wha li mai. A leanga ni ki ngama ki ka maiki mkua whalong ka kāwa le pai le atua nei atu. No. Ma mafa le mea. E iai mea nai ma mafa. Ai melio tu stala e peru. La fo ese. Ai sea. Langa lema na o mai le atua. I lo whātua atua. So manaya e ia taimi ta te whapea ia leo mai tauta ita. Ai lilo. Le ai, once you be a Christian, te vai ei oka, e o ia ngelue, e fia moli mau ia te oe pea, e fia femi tai a ngelu ia te oe.
Ama ai mai la te vivi, wa pai lau vi inga i le atua, ho fia le langi. Ai hawa ai mai, angelu o lai te taua na ua le anganga pa ia fia mai, pe ia musule anganga pa ia sau. E una fai mai angelu, ia wala, where's your faith? Whaapelea, tua whai a tātere nei meo le lotu. E tau a nau le atua e au maini wā venga. E tau a nau le atua e a fia mai a nganga pa ia. Wai whalongo le lotu Pentekoso e tau a nau le nganga pa ia e a fia mai. O inu whai mai le atua e tau a nau atu ia. No, he promised. E a fia mai. There's something wrong. Why we tau a nau the Holy Spirit. Masalo, Paul mamafa tatou a venga. E moli mawina tatou e whaafita hauri. No winga. E iai moli mau le lei e moli mau a tātou. E iai foi moli mau na te wha longa fesili na tātou. Mea na ta umeoanga sala e wha lave ngō fie. Pe fuli ngō fie e le anga sala le tangata o le atua. Me voi le ai na le leia al vaveana me me voi le o le whainga tae le lotu na taofi mau. I le leila wa iai. O le silvana le LEM. O wafoi. E whai lo se mea. Mana ia. O le fasili. E tū mau. Te matuana, te tala roro tātou le tio, whailola tala le tātou le tio. Se ilonga e a tōl tau sanga, o ile se furu tau sanga, whakao karikongu ia u kou. E le whapeu te le taliton, al me voi lolo kao whima winga oe, pe ki ku mau se mea. O le taimi, mo le leila au fai pese. O le taimi fo ia mauwa to o le nisi. Church, can you maintain the quality of what you're doing in the church? Langa o le mamalu o le lotu. I longa tu mau tangata i whatua tua. Leala, tātou te o mai ai, e tā ua ia, lea o ina o i tātou. Ina ia tātou tā o fi mau. Ia whainga o fio na tūle ese, me tau on tūle ese. I tātou tā fi mau. I le mau a lunga.
Ro mana o ia o te matamata I tātou lotu. Lotu uma a tātou o le LEM. O tu atu lal lotu o latu loa matalona o na kile. The live stream. E mua matamata I nei. Te mana o le camera e halu le camera o te vai atu. O le mea o vivi I tangata pe nal ta whawar whasa. Pena o whai atu. E le whai kanka pongi la o ministry. That's why I always say this. I don't force anybody to come to church. But when you come, I speak to you the truth. I say, la ka ko fa sanga umma. Il me mga o le atua. O te le fia su e mele loko. O te le fia su e vi inga loko. Pea o tala e fai, e langa unga foi whaalo longa I fai. Teu wha pel loko ke le mawhau, ke le fia ai. O te mga o I mea mo ia, ta waile atua. O te no whalai lumai, ai o te wa aia umatangata I tuhi. Ai sea, lango le whakta lea. Whakasang ku ois kangaka. Nal whai tau langa. O te le mga o te kui o ngai te ilo pese. No. Ia ilo oil whai tau langa. Not only you are a singer, but you have to be a worshiper. Or else, out. Ja, willen me. Because the testing of the faith, it's not that easy. Ele è solo lì al pulla. Ele è solo lì al pulla. Me voi lea. O te whaasahanga si tangaka ke whaisikara se lunga al pulla. I mei oti. Aia, e le so lia al pulla a le atua. O la olo manu I al fatale nei. I le whaiaingi show off. That's why I want to prepare the coming generation. For you to stand on this. Because we must be priests to display ourselves kako te ta ua kala lei tangata. Ola ina ua fasili voltina ia te aupo le ala topic. If tala no maltina e ta vale ia so uma le mena I lo loto. Kuki e mawhai ngai kao fi mawinga lau ministry. Fia iai le atua. E mawhai na e whatu mawina. Le lei ma le quality o le lotu. Angai ta wai le atua. Yeleli. Melena.
o te nofo te tatalo mo whaife au. Ai sea, la tau le taita ia loto. E le whaingo whiere la tau au nang. Te mga i whaife au al maola lau ke pu ea lo loko. Te penanga lo loto. O te leso ona whaata ngāstanga te tūlunga al pula. O te leso ona whaata ngāstanga te se tofi al loto. E o se tangata e kūla au whai pese. Pole drama team. O ke whesili silia, e al tangata lea, e al tangata lea, e al tangata lea. Langa a sasi I. I don't blame them. I blame myself. A se loto. E o le loko. Ai o sa whailu malea kua maroi mata. Hai sea. I blame myself. So se mea e whale tono lotu. I don't want to blame anybody. I blame myself. So I humble myself before the Lord. Ke whako ese I lea tua, au se tangata o le loko. Meanga, ke le oke. O whātu ro tina. Tau kofo whakokua. Tau na toi wa ai pe malama lama le lotu le mele e tau o le whātu atua. E alai ona whai mai ale ai se whātu atua. E le fia mai le atua. E le ai se winga e whai ai le lotu. Ai le fia le atua. E ala na le fia le atua. E ilo le leia le atua tangata al whātu atua. Po le ai fu is tangata al whātu atua. E lo le tumu al wharasa al fasili. Paua tangata e protect le atua. Tangaka I whakua kua. Whātu atua e fia I le atua. O le whātu atua la. Tofol mea. E oi lo tuai mai le lotu. E iel tof te whonga mena. E oi lo saua e ita I orto a inga. Wa e ita I lau marriage. Wa e ita I lau whanau. Tofol mena. Ai sea. E leanga o. At sau whaali le atua leanga. Are you okay, church? A wafoi, a muia le lotu, e iai rātou whātu atua, e fia iai le atua. A whaina e whaolaina I le luas furu tau sanga ua mawai. E o mai le taimini, wa tauna li file, standard. Alo whātu atua, lona winga, ua whai atu le tala tangata I ate oe. Al to fonga le nao lo fatu atu. Wo fai atu le tala le tangata I lau whanau. Al to fonga le nao lo fatu atu. Wo fai atu le tala le tangata I lau wala awina. Al to fonga le nao lo fatu atu. Amata lole visi. Ke fia fai fai awai. Ke mai kai ka ngofia pe a fai kala kaka I lau whanau. Langai manao Yesu e equip tātou le mea whaingaluenga le tau o le ono sai. O le ono sai fuila. O le mea whaingaluenga whana le e pise sa pelu wanga le wha maka ia so uma.
Na whai mai nei le tala ia te oe, o e itai, e tangotu wha matale. E toi whai mai lisi aso e whalongo tunga, o toi matatupa, ia toi wha mata. Awa fwoi te wha longo nea, o tau tala e se leo tuni a toi. E le va lea fwoi, e whai so, wha pēo ko o le vale. Wha pēlo na sai. Se, o le me whainga luenga le mea. Te ia leo o tewa ma leo whai pese. Ai le wha matalon sai. Me voi lea. Te no whama o ma whau mai se o whanau e mai sea whanau ni whao ngai. Vaia so uma, vaia so uma. Mua fo i lai, ta talo, ta fia tū mai ai lunga li mea lai, tū mai e whai avala li lunga. Si. Pa pēo e whai ngō fia li mea le kua kua whai ava. Awa fo e fia tū i. A tau non ta whao ngara la tau ai, ngaro ka whao ai ai, ngaro ka kuirunga i. E li mai ala, ua kaurungi fo. Me voi lea. O le tō anga i e ngā luenga. Al tu ai e lotu. Langa e o ai le opportunity you have. A test. Le avanoa. E te avanoa. Oh, I'm not available. Mamai, e apa fai tatou fersipi la so lulu langa o ke le avangola sa kofi. Na uma e lea, o tai lona le avanoa. Ai kia ele vision. Me te rofo ai. O mararoa. Ma mao ia. E te sau sa vale pele ai. E tau ma fai e su e a se mea. Na te leilo. O le atua lai. Wangalo ia ta ita. O lo tawa no e tangata. Te ia leo wha li elma lewe. E lilo, u whaia lea tua leo wala. E kuri a thei oe. Langa te lea wanoa. Do you want to be a deacon? Oh yes. I was praying. E whalongo tu. Whai tonu ale whono. Ila taimi alo e whai tui il sabi. Fai mua, fai whaalua, fai whaatoru, whapea soli. E whai ngata tēne mo tonga tongori. Awa foi, tātou te whiela tala teile atua. E tātou te mana o e whaafai ngō fia mea uma. Not knowing. O pese tae uso mai leono tae au e amata leiti o. E tau tuai a tūroa, a vai leita o le viu. Whiao iei peta. E leilo, o lai tau sae mai a ao sistema. E sua toi. Sa o a. E tuni mai ala wano au e se lo uwhawhitai si o a whine. E tū lei mai a pesta alu. Whatalia un whai uma whi au ai. Lango le hava noa. Te malama, le iti nei tamaiti. Si ia tu leisi.
Ele tau mo fia la mano. Wa fai la utala. Na fai mai lo le atua e fai le lotu. So le al taimi fai nga tale na le maa inga. Lai ta otomiria mai le lo peora. Au i ma testai. E ave alta vale. La lu fai nga luenga. Wa tu affect alta vale. Tangi al motorway le na luai. To osa ilunga to e halu. Tele o tangi o le mai o lo ua fine. Ai esa le mele o te tangi ai. Uva tu le lata mai o le atua. I le taimi o le test. Ni te ua e whapea. Amu ia dad. E vevelar se e vai o le kokoma. Fai mai le tala le tusi tala le. Ale tusi o e pelo. Fai mai ma e va ai ia Yesu. O le wingo le tala. Ono sai ma va ai ia Yesu. Make yourself available and focus to Jesus. Fa me ese me mafa. Ma va ia Yesu. La fai mai tala tangata ia te ohi. La te wha longo ia. Ma nei ia i o tala lea mai. Fai mai va ia Yesu. Langa o lou fai mai e tepa ia Yesu. E ngake koe wha foua. Oi. E ala ona fai mata va ai Yesu. Langa ka te iloa kua ile meo le taita inga o se mea. A wafo e eite mi ka te iloa ai fai se mea. Na fai le ilunga o lota poto ile mea ua ka experiencing. E tate le iloa. Le hai. E kai me kai Yesu fa pea. Ngai fa pea le fa pea ia. E ni lo ko kai Yesu fa pea. A tai Yesu. O le metele mga ko uia ye. Wa foi langa e alana mana o Yesu e tai tatou. Ole upu lea ole fa atoa. To make us perfect. He leads us for our perfection. Na tai tatou inga ia takou loa le me tau ole fa atoa. Awa foi wa ma sani tatou. E te tūloi luma ua leisa utala e whaia. Te ia lewa e whai mai ia o au e te le atoa. O fat, e ke sau manou lea koe whiwhanga i mākou. Po le whai au po ai, e mua mula sau noa mai o ia lea atoa whapea i e o kire mea. Mau kele manga o sou lea atoa. Mau te mana o lea atoa o Yesu.
Ai ala tai Yesu is to make us perfect from the perfections of God, not our perfection. Hallelujah. Mena a fa a toa ni tātou Yesu. A wai ole mena e le ilo wa e iloa. Ole mena e le mawhaia wa e mawhaia. Ole mea te le i o iai wa e o iai. E ana na uwhai atu. Senga ua mata mai arita mai mea. O te le i mangaku. That's why. O ke le kakalo ai whaiselo ku ke le. O ke le te talo me whaini ni loku i Australia, po Samoa, po Amerika, po whea. No. Pāwala mea o te whia wa ai ai. Pē whawhi whenga wha atoa lo ule atoa. E Yesu. O le whisiri la, kuki, o e iloa kuru taitai. Awa foi lele ua sau ma le waa. Ua sau ma le upenga. Ua le maua seia. Fai atu loa. Le Yesu e toi tai. Le fai ai o. Tongi le upenga yole. Ai fai mai. Ua alu po. But the few tongi le upenga le se mea. But because we kaita ia o. Your perfection will make me. Tongi atu. Ko tiki a ngokol wha. Ai nga sau ngeia. Wala se mea. Hallelujah. Awe wa tangata sau ia teo mai. E se tau me wa. Whako i rai whai mai. Se ngā mangu whaia fu, mako whaia fu i le work. O i kia palau wale ia. Tau te whiua tongi leo penga. Ei se mea. Lan me whai. Tato toi tu tua ma koe wha ai. Vai a kunga. O le mea langa ngakai ai. Le la koe avea ita i kang wha persone. Ngau i mo fo i ani. E le se senga o lo walua oe. Ma lo walu ili. Tai. O le polopa le mili la le whalavelave le lotu. Nang o Yesu aia. I le se si mea fo o le mea langa. Pau o le mea. O le perfections o le atua le la e alua. Awa fo e tautala leiti o. O le mea o whalongo mai te si pele ai. O le mea o whalongo mai te si whako. E o e asa kangi ngai whalongo mai. Ma koe whai lau la unga. Ma koe whai lau share. Pe kasi le viu, ngai whalongo mai sa kangi, e o ngā whore ngā. A wā fwoi, e vai e tūlona ato e tasela inga le whersipi, nā rua tūloa whai rore tala le sisi walo, nā whai longa al koruse ai loa. E tau whai tūlona tala umkwa umikere kakalo e lengi mea ai. A te lo e tele lo mea ai, e fiungai ka mai ke mamoe. E sa mea lui taitai. Whapea, le ki hoa ma kiwang o fia lo. Tau teo e whea. O teo New Zealand, e so me se stupe whalwhata. Ia Yesu.
A o nei na lo lotu u ma le LEM le Mother Church. E le ofit fata. A tu uala. Au tiro tu le kemba vonga persori. Lala e o ala tumul makoloko. O au. Kai minga lau te kangilu mo le atua. Fa fe la pe ko ngoi mangisi ka ka fe ngofo ai. Telefone fe loku ile. O mai paka ya ko paka. La paka ye ko. Fa pe suli a. Wake up, LEM. When I find soala utala, o kere o koe loku i. O le uhalu o mawhau whaumaro u loto. Pea ngā whai se whale lua awhi tangata e o ngō whai kokong. Mela na au fia oti. Ai whai mai loo matua te lea i te luas furtau sanga e oti. Mai tātou te wa ai ia Yesu i lana taita inga lea na te wha atoa ina lo tātou wha atoa. O le wha atoa la le wha atoa. O loula talata ia Yesu o na nafi na lua vama Yesu wha apea o tae hao ua me i atu i a lua tu wha apea. A wā fōi, e le teime te matua i e pā ia Yesu, a e vange a le stou tupe watu o to e vala ma Yesu. Pe te lua misa, ala ma tamata maiti watu o to e vala ma Yesu. Pe whaiwhai ala tātou whaala velave ua leise mea, e nofo ma aitis furuai, e te wharongo to e vala ma Yesu. Whapea, e sel mana i ol wha atoa ina. Mua naolo, pa i atu ia Yesu, i taimi uma. That's why Jesus is always available for us. E te le tau ana ua le atua e fia mai, o le awa noa ia o le atua. E ana na pe tau ana u le atua, langa ua e le ilo atu le taita inga o le wha atoa. Ina ia fia le atua i lau whātua. Nangai, o le mana ia o me ia e au whao ngā mai ele. Panele, o le lata o lo te whātua, po le o lo te close i le atua. O i tate iloa ile. Le mela he oli ai le ali. Mele na e fia ia le atua tai tātou, ia Yesu tai tātou. Ai sea, whai mai, le taimi la alu Yesu tātou. Po le ale ngā, po le ale mata ngā, po le ale leanga. Ai whai mai, o rai ele oli o na ruma. Me whale nana whai fo i ele pangota. Sole, ai ngā saua whai te Yesu, o nge ia. O au ngā whai tau tuspa ia. O te whapea. Ua wafo ia Yesu. Ala wale ia tau te whatawa Yesu. O ka mai le ula ia sesi. Sa te tau na whai atu Yesu le li lelwa mai. Ai a fia ilo malo mai. Whakali so anu mua siaki lo o langa pea. Ale ngenga o saua o ke fia mai Yesu. O le aso rei. Hai sea. Langa lei luma o Yesu le oli lea. O maua lea tangata.
Ai le luko feme o lafi mai ai satani fa mai ko inga e oki. Melea, o le tāua i olo whātua ia Iesu, la le o le oli o Iesu ia te oe. O aso umala o lo soifua, e te maleifua mai le tae au, oli Iesu ia te oe pai whātua. And at the same time, la whaita mo whaia le whilia, vange e se oe. Au tata wola le lo langili, o le taualea. Once we whatuatua ia Yesu, you need a test. You need to test your faith to make more close. The more you have that test, the more you close. The more you close, you see the oli of Jesus in you. The joy of the Lord is my strength. Tati le joy ini, tupe poni. Ili whapelea ka ua ingi joy. O le joy sawa. O le oli o Yesu yatau. Ai halang oli Yesu yatau. O le test ai le ka whakua. A waki le ngā kama fursi wa Yesu. Langa oli leo Yesu. Te vai te le, you know, like, me vole nai et Yesu il falo no mai o lona auso. Ino o te whati Yesu o ile la aro. O tu falo no la auso. Fai mai Yesu, tu te falo no ea. The mansions in heaven is waiting for you. O fale lai fa tali bai lunga ia te oe, fale o tupu. E vai e tango ku le si so o longa so to le ngolo i maka. I kua ku lunga le siri, fali martama. Ka fi halu al mena te alu iai. Fama Yesu, I'm the way. O le wingo le tala. Taimi le test tai lo whatuatu. Ale oli le ia Yesu. E te ngofo fui la lungi. O lau umanga. Nga yele plana le atua. E te lungo ngofo whakasi maia. Nofo tupu. Nofo tupu. Saua mai le kaulia. Ngofo kupu. Mengai ili fa se ero fi e tangata la oli ya Yesu I mea la langi. Kere okupe. Manga yo fale. Fo ko vale. Kele me ai. Ai oli nga. Ele papel. O que decía Cafao a uia. Que decía o foi farcalima lo mangia. Tilo o cap se mele lo como le.
Awa fu tu sape fa tau va le meka ke ngofo. Fa mai lo loko. O nga mo ingi ku a. Ka ngo mai Yesu ya ke. Le o wi lo. E ha o oli leli. Ai a o oli leli. E halanga oli mai leli ia ke. Or kof fonga lo fa matua. Wa ti di ai lo pipi i a Yesu. A o to fonga lo fa tu. E se vole me o so eliskai. Me voi le o le tā ua i o le mele. O lo wi loa. A wa foi. E pai atu lo le me tinga. A mata lo e questioning ai oe. Leiva fitu na uta oto il moenga my deathbed. Mo wo ol me ka uroki. Kau ko leia. O lua tolu. Ta siva lua tolu. Lua fe lua tolu. Leho koe ka oko alfalma. E o merka milingi. Ai alaku. Pia lau kia ka whawhalma. Moe. O whalonga ku te whe eio mai. Whanoa noa se ua whine. O whai fo mai. My dad can't sleep. O whakuye se ua whine. Jess, it's okay. Let's pray for those people. A wafoi. E tinga tino. O le manaya i o lo tinga nel tino. O masangi lo kingo. E le kofonga lo whakuako. A wafoi e tinga i le tino. Vai e tuwa mai sile lo woki. Ha ke nei loa. E ki ngā kuri kuia le oki. Ngai lor kuia ki ngā ki. Le ala o ta oto tono le pusauti. Whai atu iei ma mea ai ma whaalo longa mea umalama. Mara tātou nei loa. A whai ngā ke leo fia ia Yesu. E ki ngā kuia le oki. A o leo ngā o le ti ngā o le tino. Kau ke te kinga le side lea. Lai kofo le whakukua. Se ia e o inga e masangi. Iri ki ngā o le tino. Tole mo pea o le mea fua. E whalonga tunga ia Paulo. Whai mai. O kei loa fo i fia ai. O kei loa ai. O te lo foi fia ai, o lo wingo tala Paulo. E tu sai a te o male ai. Male ai, fia le ai. Fia pele se me ai. Au ole tino. E o le lamo me ai fa ali ia. Na fetu. E la longa se ngase. Fa mai e kai lo e li lo po la longa se ngase. Ai o leo se mako kupel mak fala vela o ke fali ia le o ke ia o fape elelo rutino alma na ia o tala ia Paulo e te ilo ai o tangata hawiri tinga makelele ilo kinga e kukusa ia le maua le mea ma le maua se mea. A o mea umanai lua. O nai to fol fatu atu. La la ilo e Paulo. Pele aia.
Ai le ava e alonga le ai. E ku oilong tango e fusi mai Yesu. Ai vai tu lo wala se me ai. Ama ka lo vai tu. Ai lo fai ke o pele ai. O ki nga inga fa loku ai to ke lo. E mo kere ko loku. Ele ilo. O le ngai o ka mitinga. E te ilo ai. E to fol mea. Me voi lea. A fatu lau mea tau mawhai lai titi. Tango vai malo uso. Hai sea. Ke leo koe ila le lava. And it's easy for you to give. Hallelujah. Ua foi leu vai atuanga na le fai o fortina ai le so o se o fola su. Fontu e se o langona. Ua matala tala noltina. Oi mala mala el ta fenga ngol fai piponga. E te lo famo ia te upele ai. On mena o le fa peta maiti. Ele ilo. Se elo o fucking kanga e hu. Tu sale ofu male ofu. I o tanga talo. I used to be an athlete. Me volana na. Okay, uniform lava uia in meleo afaka ofu. Track pants, like ai ala tu lai lo fali. E te vai mai te so mamma of talo. Ye lo te halo te faile mai lo ofu te wa fa pe. We. Wana uli fo piti atu lo wa fine la o so la dit. Ti te halo mo of talo. Mo te al fai mai lo fa fine le na te lo va mai. My pastor, you're a gangster. Wo ma. O te ata fu. A o fa or fa fine. O fapia. O leu te tua hau tanga te whaalea ngai. O fapelea. So le amu ia pia tau taite. Le fomu ia pape lau e nei ma whailo na la eivo nale. A o fuila. Ue, a tau sila mai a tau. E te whiwe wha ula hau. O te le fomu au i le mea. Na o wha mamalu au tau te tala le ula tu ila duni. E sausi o uso lai le tu sila fia. Ia ato ula le hai. Fai mai a tau. Koki, ke leo ula fok. Ave ma oi. O vai tu wafusi o uso ala unga mai. O le ula la unga hai. Fapea. Fia pei o la kamaso le fomu ai le ula. Au, te le fomu ai. Te le lo pei san mena le fa ula o lo te mama lo tina. Mele tau atu maola. O te iloa ula. O te iloa fo i ula ula. E te iloa e a oli ne Yesu ia te o. Tu sape fa ula uma fai fe au maa. Ai fa ai mai ai le o tua se ula ia te oi. Le tai ma fo e se me o lo lot. E uma e fa yana e te la tua ula pa fa ilale o no mato fa. Ai se langa e se ala sila Yesu le tangata. O la to fo to folo na fa tu. O le oli le o Yesu ia te oi. E va ia tu ia te oi. Ele ho o tu se tu fango se ula a fai fo ime ai e ave o lau tu tu I fafo e ave o me fa tau va ai lo a hinga e fai uma la tu me uma e tau le fai se me ia te oi ai a e oli nei le ali
E te nofo fua, ai o mai loa. E te nofo fua, a o lai te nofo ili no foa o le tupu. E te lua nofo tupu whaatasi mai ia. I le langi e whaamavau. Melea, seki a test o le whatuatua. E te le whaitau alona tinga. Ai te whaitau alona taui. Le lei. A whaine. Melea, amu ia oe. Melea whaamamole. Can you close your eyes? E tanga le popolo whatawhata mai whapea. O au lai whai mai ele upo le atua. Whawhetai o au le mana o le atua. E nofo tupu whaatasi mai. I le ola e whawavau. I want to test my faith. Even though I'm scared. E ui au te whiwhepe a tofolo whatu atu. Ono o te lefia o le mea tinga. A le ua o iloane. O lea ia ile oli oli. Mea lena. Ele i mai Yesu. E tau sa taulo. Tele noa le sa taulo. Ele i mai Yesu. E fasioti ia. I se oti leanga. Ona. E tau a Yesu le sa taulo. Ao lai halu lona mawhau ia te koe. His heart is with you. It's tango lea tulo lima taulo fata. Ma e whai lea tua. Thank you, Lord. You make yourself available for me. And then acknowledge the presence of God. Ilo mela te alalai. Te whai atu I lea tua. E se lo whai atu. Cristiano, e te le tau whai lea tua pe hise me te sea. Mena e leina tō wholo whatuatu. Lango le lata o lo whatuatu. O lo iloa nā. O mea na e whai. Ma e iloa ai me te le iloa. Na e whai. E o ai o manatu. O ma whauwhaunga. O a tatou a mio. Ma tatou me whai. E iei a taimi tau te whapea. E nese se e ia se ta ulia mea. Get close to God and there you will see. You will know it. Thank you, Jesus. Melena, o le mele o le salamu, o le everyday life. Mele a leina o fia o te mafuta I le atua. That's why I know there are things that I don't know. But I did things wrong. And there I humble myself. We now, O Lord, repentance. It's an everyday life. I have to live repentance every day. I humble myself every day. But the more I close to God, the more I humble myself in the presence of God. It's a lot of no wala mai. O le mea le te au. Peu ke le loa kanki. A whasi au. Kamareti anga sau le isu, koko le itu, koko le nguku. Ngo whaloi maka e le sauwha. Haisia, unkwa sifio whari. A waina na o whao la ina. The night I saw that miracle,
le va venga nga failo ilo nis nga wal wa e tua la ko fale o tua o ka oko ai po mo kilo le langi mo fai le tua. I thought I know you. O kala ia le fai le tua fa pea o ke loa oe o le kali o fai fe au o fa ngau le loku o wola le lotu. But now I know ukele loa oe. Can you help me to know you? O kang ia ia. Uwe tu wa ese hai aloi maka. Wa sui ele atua uloi maka. Ole loi maka ole oli. From that time till now. O kele kangi inga ua. Mai lo ua finya mo ko tiki haoki. Ainga o kangi wa tili le laka mai o Yesu ilo ulo. Ina kaini. Melena. Wa makua ngemili ama mo ufai ako. Ele o oe. Ngahalanga ko tiki a eoki. Ole prepare inga ele atua o loka maa. Wow. I don't want to waste my tears. I mea maua ma mea. I don't want to waste my tears on that. Wa u maua loi maka. Ole. Aisha. I humble myself and I acknowledge the presence of God. Ikai mi uma. Hallelujah. Hallelujah. You are free to stand and worship Jesus. Lamo mai, o te mawhaia, o te mawhaia. I open the floor for you to want to come. The sound sumai. Talo fai te au mo koe. Sumai. Pastors, kama mole sumai to sumai no manei. Ma to te o tu na fe tanto sumai. Anta na mai mole pastors. Siana
Hallelujah. And speak the language of the Spirit of God. I tell nganga. Hallelujah. Ole ngango le tu. In the name of Jesus. After you me alofa ole ngango ia. Me alofa fa malolonga. Me alofa fa saulo tonga. Alofa fa tutua. Lau pa I fa toi o tangata. Tuinatu lau e kalesia o mo manuia. Sauri ai mātou leisi por kalame o nei tai au. Amataina al konfrenis o nei tau sanga. Te pena iai mātou. Tuinatu lau upu. Father, we thank you for your wisdom and the revelation of your word. Ya o ina o tangata ina o. Te whaunga ina o ona. E te tala ina lau upu I o lātou loto. Na ia manuia lau kalesia. Tuinatu lau kalesia. Ai se wō, se tasi u whai ina mātou mafuta. Te tonu ale nei whale. O e olo mai. Moa mai ma mātou lotu whatasi mai lungo pera whatawailai. E lau whamanuianga mo I lātou. Te inai mātou nei asu. Lo mātou wala au ela ia Yesu Kiriso. Lo mātou wali ima lo mātou whaola. Atou wala lang whatasi ameni. Whamanuia sa tasi o whatafa. Ai tele e lalo mai lalo. Tui nātou le whena tusi whaftai.